لرضا الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا لروح أستاذنا ومربي روحنا محمد زيني عبد الغني، وإلى أرواح من أسس وبنى هذا المسجد. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، bapak-bapak, para alim ulama, guru-guru agama, serta tatuha-tatuha masyarakat yang ulun muliakan, as'adakumullahu fid darain. Mudahan Allah membahagiakan pian barataan dunia akhirat. Hadirin dan hadirat jamaah Masjid Al-Mukminin yang ulun muliakan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Mudahan Allah senantiasa memberikan hidayah, petunjuk kepada kita barataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur Alhamdulillah ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah pada subuh ini kembali kita dapat bersilaturahmi, bermuajahah, bertatap muka. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya ila yaumiz ziham. Kemudian tidak lupa ulun mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya, khususnya kepada panitia penyelenggara dan kepada jamaah Masjid Al-Mukminin umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk sedikit menyampaikan kuliah subuh. menyampaikan tazkirah tausiah di subuh Rabu ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, sekali lagi ulun hanya dapat membalas dengan doa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلهي بعزتك وجلالك اصنع مع هذه الجماعة كما صنعوا معي. Mudahan Allah membalas dengan balasan yang berlipat ganda. Amin. Bapak dan Ibu, hadirin dan hadirat rahimakumullah, mengulang kembali, mengingat-ingatkan kembali kemarin atau pada Rabu yang lalu ulun mengajak kepada kita berataan untuk memperbanyak membaca Surat Al-Qadar. Yang pertama, yang kedua, kita agar memperbanyak membaca surat al, apa namanya, Qul Al-Falaq, dan yang ketiga, Qul A'udzu Birabbin Nas. Masing-masing itu ada manfaat dan ada keuntungannya. Bagi kita yang ingin berbicara, pembicaraannya itu selalu benar, bapandernya benar, bagus, itu dianjurkan untuk senantiasa membaca surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Sekali lagi ulun ingatkan, kita banyak lalai, lengah. Kadang-kadang membaca inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tatinggal wa ma adraka ma lailatul qadrnya. Karena saking lajunya, asiknya, lalu tatinggal saayat. Dan surat Al-Qadar yang ini bagus jua dibacakan ketika kita punya anak nang lahir dilangkahi, supaya anak tersebut ke depannya dia akan menjaga harga dirinya sampai detik nyawanya yang terakhir. Inya kada mau dipermainkan oleh siapapun. Jadi akan selalu menjaga harga diri. Yang kedua, surat Al-Qadar kita, surat Al-Falaq kita membaca, banyak membaca, insya Allah rizki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizki kita diluruk oleh Allah. In aradta rizqa kal matar, ujar Syekh Abul Hasan Asy-Syadzali radhiyallahu anh, salah seorang waliyun min auliya'illahi ta'ala, salah seorang zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mewasiatkan, "In aradta rizqa kal matar, fadawim." Biasakan, ujar beliau, membaca surat Al-Falaq, yakni, "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad." Itu bagi nang bedagangan bagus, menunggu pelanggan daripada ngerumpi, baca itu. Apalagi ditambahi dengan apa yang ulun sampaikan dahulu, bahasa Suryani, biyahin, biyayuhin, namuhin, asaliya, naja aliyan, yassir umuri bisol salat. Nah, dibaca paling sedikit tujuh kali. Bila tulisan itu diandak di wadah kita bedagang, di warung, di toko, insya Allah rezeki, pelanggan akan didatangkan oleh Allah. Pembeli akan berduyun-duyun mendatangi tempat kita. Kemudian yang ketiga, supaya kita ini senantiasa diselamatkan dari kejahatan manusia, ya, perbanyak membaca Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Nang pernah ulun dapat, kalau kita membaca ini supaya kita selamat dari kejahatan manusia, jadi orang nang jahat itu terlintas di benak kita. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terlihat orang nang jahat nah itu, nang biasa mengganggu, nang biasa maulah onar. Nah, mun nang lain-lainnya bisa aja sambil dibayangakan, digambarakan. Nang kaya kita menonton TV tuh. Ya, jadi terlintas, terlihat hilang. Begitulah cara kita berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan hanya sekedar berdoa, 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 tapi nang kita doakan, nang kita inginkan itu kada terlihat. Andak di hadapan kita seakan-akan ada sudah barangnya, orangnya ada. Nah, itu Bapak dan Ibu, pengajian kita pada Rabu setengah bulan yang lalu. Nah, pada kesempatan yang berbahagia ini pula, ulun menambahi, menyambungakan wasiat daripada Sayyiduna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzali radhiyallahu anh. Beliau mengingatkan kembali kepada kita, "Wa in aradta jalbal khairi war rizqi wal barakah." Nah, kita ingin mendapatkan atau meraih bermacam-macam kebaikan, ingin mendapatkan nang baik-baik. In aradta jalbal khair, untuk meraih, maambil, mendapatkan nang baik-baik. Kemudian, war rizki wal barakah, ingin meraih, mendapatkan rezeki yang banyak dan juga beberkat, barokah. Apa ujar beliau? Fadawim ala qiraati. Biasakan diri kita membaca, bacaannya handap aja. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah, fadawim ala qiraati Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Sesudah membaca itu, saya lanjutkan, waqra suratal Waqi'ati wa surata Yasin. Limbah sudah membaca Bismillahirrahmanirrahim, Al-Malikul Haqqul Mubin, Ni'mal Maula wa Ni'man Nasir. Nah, baca surat Al-Waqi'ah dan surat Yasin. Tuntung membaca itu, apa ujar di sini dikatakan? Fa innahu ya'tikar rizq kal matar. Maka akan datanglah kepadamu rezeki yang banyak, bagaikan curahnya hujan. Ya'tika dunya, datanglah, akan datang kepadamu rezeki nang banyak sekali. Nah, jadi Bapak dan Ibu, ini petunjuk kepada kita bagi nang mengalami kesusahan, mengalami, ya, masalah-masalah ekonomi, agar kita memperbanyak membaca ini. In aradta jalbal khair wal rizqi wal barakah, mun handak, ujar Syekh Abul Hasan Syadzili radhiyallahu anh, mun ikam handak meraih kebaikan-kebaikan, meraih mendapatkan rezeki yang banyak, mendapatkan barokah di dalam hidup, fadawim, biasakan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal Maula wa Ni'man Nasir. Lalu baca surat Al-Waqi'ah dan surah Yasin. Fadawim. Mudawamah itu umpamanya pagi, pagi terus. Bila tengah hari, bila nang ada waktu aja. Nang santai. Jadi sambil dibaca, Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal Maula wa Ni'man Nasir. Ya. Lalu dibaca surat Al-Waqi'ah, "Idza waqa'atil waqi'atu." Nah, dibaca dan surah Yasin baca. Tuntung, insyaallah. Ya'tika, apa namanya, ya'tika rizq kal matar, ujar Syekh Abul Hasan Syadzali radhiyallahu anh. Nyaman aja kalau ingat aja, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tadi jamaah kita sebelum subuh, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Nah, ada sudah contohnya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Terakhir, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ya. Bagus membaca itu. Jadi ini tambahan pulang. Jadi tambahan pulang. Nah, siapa orang yang ingin meraih, ingin mendapatkan kebaikan-kebaikan, ingin mencapai, ingin meraih suatu kebaikan, dan ingin mendapatkan rezeki yang banyak, berkat, nah, biasakan diri kita untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Baca surat Al-Waqi'ah dan surah Yasin. Ulun sedikit mengingatkan, kita rajin membaca Bismillahirrahmanirrahim itu sembrono. Ada nang asal-asalan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang ba-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang ba-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, paguruan ulun maingatakan lagi kepada kita. Ujar sidin, kalau membaca Bismillahirrahmanirrahim, nang kaya ulun padahakan dahulu, kita, hati kita ini bepander mengatakan Allah kasih, Allah sayang lawan aku. Itu isinya Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nang kaya limbah sembahyang subuh tadi ulun membawai pian membaca. Itu sebenarnya ampun Imam Ghazali di dalam Ihya'u Ulumuddin itu ada. Itu nang menjadi wasiat amalan bacaan padatuan ulun nang di Alalak tuh, Datu Haji Muhammad Saleh. Nah, itu beliau menasihati lawan ulun. Ulun pang maminta lawan sidin, "Datu," ujar ulun, "barii pang buyut nih. Apa kira-kira nang bagus menurut pian sagan ulun?" "Dah," jar sidin, "ikam Yut ai, ikam mengaji, ikam beilmu. Aku ni kada beilmu," ujar sidin. Orangnya tawadunya luar biasa. Beberapa kali ulun tuntut, ulun hagai beliau, "Datu, barii ulun ini napa." Akhirnya keluarlah ucapan sidin, mudahan jar sidin buyut kawa manggawi. Nah, sedikit aja, Yut ai, jar sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Imbah sembahyang subuh 21, limbah sembahyang zuhur tambah satu, 22. Limbah sembahyang asar tambah satu, 23. Limbah sembahyang maghrib tambah satu, 24. Jadi, pas sembahyang maghrib tu 24 kali. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nih, hati bapander, Allah kasih, Allah sayang lawan aku. Bah, kalau sudah dikasihi, disayangi oleh nang itu, kira-kira kada meminta, kada meminta dibari sidin, apalagi meminta. Kaya kita sayang lawan bini dah. Bini kada meminta, tapi karena kita sayang, bejalan ke tungging, wah, bagus nih nah, sandal nih, tukarakan ja. Tahu nomornya jua sudah, tukarakan. Kada meminta tuh bini. Bah, diberikan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ih, berarti sayang lagi jar nang bini ikam lawan aku. Sayang banar. Nyakanya inya meminta, kira-kira dalas mencariakan, bah, belangsar dada ujar urang. Nah, ngaran kita cinta, sayang. Pian sayang lawan cucu. Bah, apa nang inya handak, cariakan, diusahakan, dibariakan. Sayang. Jadi limbah sembahyang maghrib 24, limbah sembahyang isya 10. Jumlahnya 100. Nah, itu nang diamalakan oleh padatuan ulun. Beliau banyak orang melihat waktu sidin mengaji bersama-sama jamaah. Ujar urang, "Kenapa datu itu taangkat awak sidin, kada duduk di lantai?" Nah, sebahu. Oh, aneh, aneh. Tapi begitulah kenyataannya. Jadi beberapa kali orang melihat beliau diangkat oleh Allah. Nah, bini sidin haratan guring bersama-sama, takajut, taangkat. Mbah sudah isuknya bangun, "Kenapa ikam taangkat awak ikam?" "Kada tahu, kada tahu," jar sidin, "aku." Taangkat. Kada guring di atas tilam, kada. Nah, jadi bismillahirrahmanirrahim. Nah, kelebihan beliau lagi berkat maamalakan bismillahirrahmanirrahim ini, ya, waktu beliau meninggal dunia itu, kubur sidin di kuburan di Tabuk bebanyu, tapi banyunya bebau minyak harum. Sehingga orang-orang mencibuk berataan, ada nang lawan gelas, ada nang lawan gayung, ada nang lawan macam-macam, pokoknya diambil orang. Nah, kada bemesin-mesinan lagi, karing akhirnya. Nah, lalu turun mayat. Itu padatuan di Alalak, Alalak Tengah. Itu ada kubur sidin, makam sidin. Kuburan sidin, nah, betatai lawan dingsanak sidin, Guru Said. Guru Said itu dahulu tahun 70, ulun sebelum berangkat ke Gontor itu beliau meninggal. Guru Said itu meninggal anehnya, kehebatannya, keistimewaannya ketika beliau dikubur, apa nang ada di kuburan beliau, di atas kubur beliau tu tarang nang kaya lampu nang hijau tuh. Wah. Nang kaya tasbih, ada kalau tasbih nang kaya ada tasbih hijau, bila diandak di tating padang kadap. Nah, jadi orang-orang banyak mencabut, menjuhut rumputnya hijau. Sabut nyiur itu diambil di bawah ini tating hijau, tarang. Sampai ada longboat pada waktu itu karam di Muhara Awang pas di muka rumah ulun dah. Karam. Tapi tetap memingkuti apa nang dijumputnya. Mbah sudah ada tating hijau. Nah, itu dingsanak beliau. Beliau kada memakan nasi. Seumuran beliau memakan roti aja. Nah, itu. Jadi Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat rahimakumullah, waktu wali kotanya Komaruddin. Nah, saking raminya orang, wali kota Komaruddin Madura dahulu bakunjung ke sana di Alalak itu jalan-jalan nang kipit jalannya. Mobil kada kawa membelokakan lagi, paksa diangkat oleh masyarakat, dibalikakan supaya sidin kawa bulik. Nah, itu di Alalak Tengah bahari. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi pada pengajian kita subuh ini ulun mengajak kepada kita berataan, amun pian handak mendapatkan, meraih kebaikan yang banyak, rezeki yang berlimpah ruah, yang penuh dengan barokah, nah, biasakan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal Maula wa ni'man Nasir. Lanjutkan membaca surat Al-Waqi'ah dan surah Yasin. Ujar Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an, ujar beliau, ya'tikar rizqa, ya'tikar rizqa kal matar, akan datang rezeki kepadamu bagaikan curahnya hujan. Banyak banar tak? Nah, mudah-mudahan nang sedikit ini jadi bahan renungan kita. Silahkan pian hendak menggawi, maamalakan mudawamah terus. Kalau umpamanya tengah hari, limbah tengah hari terus baca Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal Maula wa ni'man Nasir. Nah, baca surat Al-Waqi'ah dan Yasin. Kena atau sore atau malam. Jadi mudawamah terus saja dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Malikul Haqqul Mubin. Ni'mal Maula wa ni'man Nasir. Baca limbah itu surat Al-Waqi'ah dan surah Yasin. Insya Allah rezeki akan datang kepada kita berlimpah ruah. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Ada sedikit, apa namanya, gangguan suara sangau. Perlu. Tapi kada apa-apa. Insya Allah.